Evet çocuklar, şimdi sizlerle ve Selen ablanızla hayvanları tanıyacağız. Selen'cim, bil bakalım bu hayvanın adı ne? Fil. Evet fil, aferin Selen'e. Peki Selen'cim, bu hayvanın adını biliyor muyuz? Evet biliyoruz, at. Oo, atın da çok güzelmiş Selen'cim. Teşekkürler. Bu? Panda. Tabii ki panda. Evet. Bakın çocuklar, bu bir panda. Aman Allah'ım, pandamızı düşürüyorduk. Evet. Şimdi sıradaki hayvanımız. Aslan. Yaşasın. Aslan. Ormanların kralı. Ve Zürafa. zürafamızı da yerine koyalım. Ve sırada Kurbağa. kurbağamız. Ve Köpeğimiz. Bu da kaplan. Kaplan. Yine bir köpek. Çok tatlı bir civciv. evet, Seren ablayla hayvanlarımızı öğrendik. Şimdi bu hayvanlar çok sıkılmışlar ve oyun oynamak istiyorlarmış. Gelmişler Seren ablalarına. Seren abla, Seren abla, lütfen bizimle oyun oynar mısın demişler. Ve Seren abla da ne demiş? Tabii ki. Oynarım. O zaman ben Seren ve sizleri baş başa bırakıyorum.